أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manjari sugpatante in pangajiten pasalan as-siratun nabawiyah. Tiyak na isab kami balik dok dambuwa sa miyan murid ko. Miyan anak karasahan al-Judi. Kuito pinanggadjianten yan Harbul Fijar. Harbul Fijar inin nagnaye si umul 20 tahun Rasulin sallallahu alaihi wasallam. Kaalenan ni Harbul Fijar sababan pege magjatu in bono inin si Ash-Shahrul Haram. Si bulan yene hinaram ni Allah subhanahu wa ta'ala yene pagbunuin si dalimne. Duk magjato iye si lahat dusab haram. Namanjari kaalenan ni yene Harbul Fijar. Suisuite pandak-pandak yene bono ininen. Sababan nen niya inalan si Urwah ibn Utbah niyan dinipensahan we ne yene paragang dambua aman nakura Arab si zaman le yene si Al-Malik An-Nu'man yene Malik An-Nu'man ibn Mundhir. Dinipensahan we ne inungan we ne jinari we ne pinaasek hap tabu yene uqab na pinegas si Barad Al-Barad ibn Qais. Uy pa na jarino pa inne iye dalangan dambua Malik inin. Sampai pa na si pihak kinana pa inne jarino. Pa si Uro manambungin awe pa inne si Kemo na pa inne. Na gay mabaya si ano miyaan si Al-Barad. Na pagsilalan si Urwah inambus pinapatay we si Al-Barad. Yan si Urwah namatay. Na tapagbono si yan si Jamanlay sampai umabot sa miyaan yan balitain si Mepehak Quraish. Si Mepehak Quraish na tapagbono duk me pehak Hawazin kulang maglabi ang patilyo pagbuno rin. In Nabi sallallahu alaihi wasallam misan pa intega tinatap we me muarrikhin we makabatok rasulin si bono inin pegadambuain amban me pamakaat sinsira nabawiyah pinain pa inne we si jaman yene bonoien miyan binoo yung may kasausitan nin na iya manangkaan may kasausitan nin may panain duk may panain iyan Rasul sallallahu alaihi wasallam nasay magjatuhin si jaman jahiliyah si may Arab misan parkala diki-diki pagbono ano de pagsasaan de misan parkala gay patut pagpapatayan de na sampay tek kan Islamin pinadambuwa sababan Islam in pangatayan din ala kemon yene me makalipas siya ininen. Falhamdulillahi ala ni'matil Islam hadji pagsarang syukur si Allah subhanahu wa ta'ala sabab ni'matil Islam. Wasbillahi tambahan tayo sa pasongsong miyaan atau si next video yene anutin miyan siratun nabawiyin maid ko sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.